Алда, хадиси жуза, пимамбару салли Аллаху алейхи ва салям айтты, ад-дуа хуу аль-гибада, дуа ул-гибадад дидын. Голимляры дуаны ики түргэ бүлэ. Біріншісі дуа-гибада, икиншісі дуа-мэсэла, яны гибадад дуаса хам ә, ғибадат дұғасына кішінің кіре барлық ғамәлләрі яғни аллах ризалығы үшлі, ризалығы үшін ішләген барлық ғамәлләрі кішінің кіре ғибадат дұғасына демәк ол нинди генә ғамәл эшләмәсен бу ғибадат дұғасы була. дұға ғибәдә ничек аңларға мұны кеше ғибадатны ни үшін қыла менә ни үшін намаз оқи ол ни үшін ораза тота ни үшін хуаж қыла Аллахның ризалығына үміт еті. Яни ул турудан туры ауызы тілі білен сырамаса дағын, аның ерегінде үміт бар. Яни ерегі білен Аллахтан сыры, нәрсі сыры? Аллахның рахметтін, Аллахның жәннеттін, Аллахның әджерін, Аллаханның күнахларын ғафу етер деп, бір сүзді айткенде Аллахқа ғипедат қыла Аллахның рахметіне үміт еті. Шылай ма? Шуан күрі ғалимлер біз мұны барлық ғибадат дұғасына кірді ғам екіншісі енді екінші түрі дұға мәсәлә яғни ә, кешінің аллахқа өзінің хажеті білен өзінің йомошы білен турыдан туры мүрәжағат етуі бұл ә, мәсәлә дұғасы болады яғни сен сұрайсың қа аллахтан өзіңе мәсәлән байлық ә, саулық саламаттылық балаларыңа тәуфиқ ұзын һәм һәм Карагыз Аллахның үзенең бәндәләренә нинди рәхимле икәнен. Син Аллахка үзеңнең йомышларың белән мөрәҗәгать итәсең. Ә Аллах сиңа аның өчен әҗер сөйләп яза. Син Аллахтан үзеңнең хаҗәтләреңне сорыйсың. Ә Аллах сиңа моны гыйбадат иттереп яза. Шулай ук дуаның икенче ягы бар. Без аны мәсәйдек, э, пиано салсам итте, дуа ул гыйбадат диде. Ә без Аллахтан башка, башка затларга э, тапшыра алабыз мы? Йо. Эгэ дэ біз ола ишасак, бу нэрсэ бла? Бу ширк бла. Шуман куре, дуга ола гибадет, шулай біз дуга билен, инди, э, узы бізге сыраганда, Аллах бире Аллах кына бире алатырган эйбирлэрні біз инди дуга билен Аллахтан башка, башка затларга, башка эйбирлэрге һәм инде безгә дә шундый гамәләшсәк, шулай яшәсәк, бу ширк була. Алла сакласын.